Ассаламу алейкум, қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бұл Алматы арнасы, кешкі Алматы. Біз бастаймыз! О! Мен шаламандысам ағайын. Өнерде де, өмірде де өзінің бағасын алып қойған өнерпаздар, енді сіздерді халық ел біледі, бірақ бағдарламаның шарты бойынша топ басшылары сіздерді таныстыруы қажет. Ол үшін бізде әрине екі топтың топ басшылары бар. Бүгін топ басшыларының орындары ауысқан екен. Орындары ауысқан мен аттарда заттарда ауысқан жоқ. Таныс болыңыздар. Өзі де ақ, жүрегі де ақ, әнші, парадист, актер, емші Ғабдо Тілега. Және де өзі әнші, өзі актер, өзі продюсер. Екі фильм түсіріп, екеуі де көрерменнің көңілінен шыққан. Өте талантты жігіт, жайдарманшы, күйші, сумодан әлем чемпионы. Ақболат Өтебай! Ақболат, Ғабдол, қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Топтарыңызды, бүгін топтарыңыз өте тамаша адамдармен толыққан екен. Тобының күшін сезіп тұрғаннан кейін отырып кетіп жатқаным қайта-қайта. Байқалып тұр. Балдар тұра алмай жатыр. Енді бағдарламаның шарты бойынша топтағы қонақтарымызбен таныстыруымыз керек. Ғабдол, сізден бастайық. Өте керемет топ болғаны өте қатты қуанышты болып отырмын. Енді оң жағымнан бастайын. Бастаңыз. Өте талантты жігіт. Өзі композитор, өзі әнші, өзі шығарады, өзі айтады. Гитарист. Топтық. Қазақстандағы топ гитаристердің қатарына кіреді. Тамаша. Топ үштікке кіретін. Тамаша. Бақыт! Бақыт! Бақыт жан сымат! Браво! Тамаша. Қалайсыз, жақсы ма бәрі? Көңіл күйіңіз бәрі жақсы. Күліп жүріңіз, бұл күлетін бағдарлама. Келесі қонағымыз. Енді бұл кісіні бәріміз білетін шығармыз. Бұл кісінің түріне қарап күле бересің? Иә. Шаншардан бері танимыз. Өте керемет талантты ағамыз. Бала кезімізде көріп жүрген. Дәурен ағамыз! Осы Дәкеңе риза боламын да, Дәкең біз де бала кезімізден көрдік қой. Дәкең үшін сол күйі жап жас, біз қартайып жетіп алдық қой бұл кісіге жетіп. Өтіп бара жатырмыз және. Өте керемет. Дәурен Абия! Көңіл күйі тамаша, әрқашан позитивпен жүреді. Ұйықтағанда да күліп ұйықтайтын адам. Еді, келесі қонағымыз. Бұл кісіні енді бүткіл Қазақстан біледі деп ойлаймын. Потому что мен ойлаймын, Жұмаш Құдайбергеннің дауысын ең бірінші осы кісіден естідік деп ойлаймын бұрын. Қытайлар да солай естіді. Иә. Қытайға барып қойды. Даже ол кісінің әнін білмесе ұят деп ойлаймын. Иә. Мысалға. Бұлбұл құсым шарақтама, жаныңды отқа бөлеші. Сүйем сені бірақ қана, шүт мені демеші. Нұржан қалша! Тамаша! Нұреке, қош келдіңіз! Қош келдіңіз! Нұрекең жа, бұл құстан бөлек, мұрыны ұзын қарында сүйтеріп. Бұрымы ұзын қарында. Бұрымы екен ғой. Бұрымы ұзын. Сөйтіп концерттерде талай шатасқан, мұрын ұзын қарында істеп. Негізі бұрым ұзын қарында істеп. Бәсе, мен де ойлайып сон, мұрын ұзын қайша, Грузиян қызы ма деп ойлайым да нен. Сосын бар түсіндім мен бұрым ұзын екен. Ақболат. Ассаламу алейкум, құрметті қызыл галстугы бар Ғазиз мырза. Мынау сіздің құрметтей отыра сөйлесем рұқсат па? Міне, осылай бастайсың. Үлкен сөйлеп. Сіздің еркін сөйлеуіңіздің сырын біліп қойдым мен, Ақболат. Қандай екен? Өйткені қасыңызда аңыз адам, абыз адам отыр, сол кісінің лебі сені ұрып отыр, иә? Мен қазір ешкім танымай отырмын, былай қарап отырмын. Байқап отырмын, байқап отырмын. Үйдегілермен де сөйлеспей отырмын, WhatsApp-қа жазып отыр, жауап бермей. Мен арамыздағы жалғыз гүлімізден бастайын. Мәссаған, сөйтейік. Ар жағынан бастайын деп тұрмын. Шетел көрген. Қазақтың қызы қайсысы деп сұрақ болса біреу-міреу, осы кісіден бастап көрсетем бе деген ниетім бар өзімде апа. Тамаша. Жазира ханым, қоңыр тобының солисті, құрмет қошемет. Қошалуа. Үшеуі де қоңыр болып кеп. Статный, статный. Бой ұзын. Анамның адаммен сөйлесеміз біз.
бір кейбір сыбыстарда былай келеді, мен ақпараттарды оқыдым. Жаңағы бұрымы ұзын қарындас, Нұрлан мен Мұрат ағамыздың шашы ұзын қыз деген әндерінің бәрі осы Жазира ханымға қарап шығарылған деп. Көрсет қойыңыз шашыңызды. Шашыңыз бір. Ой, мойын қиғаш қас деген қарлығаш деген әнде осы қысқан. Алма мойын қиғаш қас дейтін әнде арналған. Сүйген сәулем. Иә, біздің қазақ гимнім бар ғой, тоже осы қысқан. Тамаша. Өте керемет. Ал не шығып отыр бәрі осы кісі. Ал ой, енді мынау оқшын, енді біз Асан Пердешев деп айтып қояйын алдын ала, мен ана соңын айқайламай ақ қояйын. Өзі жалпы барлығы әндерін жатқа білетін. Бұл кісінің біздер үйінде болған, біз концертпен барған кезде қонақ күте білетін. Қазақтың жігіттері қандай болу керек десе, осы кісіні көрсетіп жіберуге болады. Тамаша жігіттерін. Асан Пердешев, құрмет қосым. Және де Асан туралы бір ақпарат біліп қалдық. Қара қызым, қара қызым деп жүр, аппақ қызды алып алған екен. Оны енді қазір өзі де жауап бере жатар, қалай-қалай болған оқиға, қалай өрбегенін. Ал енді аңыз адам. Бірінші, мен енді жалпы ұстаздан шәкірт озат деген қазақта жақсы сөздер бар. Мынау енді жақсы еді. Біріншіден, ең біріншіден айтарым, мына өнерінен басқасынан бөлек мықты бапкер, мықты әке деп айтайын. Мықты әке. Бағжан Октябр танисыздар ғой. Сол кісінің әкесі ағамыз деген бір, ол бір деп қойыңыз. Сосын мен енді атын айтпастан бұрын айтайын. Өмір, өмір қатал. Ей! Келмейді ғой қайта. Сіздер білмейсіздер ма не? Қиын екен, қиын екен сонда да. Келдіңіз ағау. Құрметті Қазақстан, осымен бағдарлама аяқталды, біз кеттік. Бұл атты керек. Тамаша. Ақыл ақыл сеш кешіріңіз. Мына қазақта қыздың жолы жіңішке дейді. Мына төрге Жазираны отырғызайық, танысып болдық қой. Біз Асан екеуміз ары қарай жылжиық, қалай қарайсыз? Әлде осы жерде отырасыз. Көрдіңіз бе? Не деген? Көрген, өскен, өнген. Сондай бір командамыз да біздер. Рахмет. Баста отырғызу керек те сіздің. Тамаша. Енді сайысымызды бастайық. Сайысты бастамай тұрып, бізде мынандай бір қызық бар. Қазір екі топқа 30 секундтан уақыт беріледі. Топ басшыларымен ақылдасып, топтың атын қоясыздар, және топтың ұранын қоясыздар. Қай топтың аты, ұраны маған ұнайды, осы жерден бір ұпай сыйға тартам. 30 секунд уақыттарыңыз бар, кеттік. Тоғыз, сегіз, жеті, алты, үш, екі, бір. Болды. Бізде ең бірінші дайын болған Ақболаттың тобы. Ақболат. Балдардан бастайық. Қазір біздікі просто қатты серьезный болғаннан кейін бұларды көтпей қалуы мүмкін бе? Жақсы. Қабдол. Жарайды, біз бастасақ. Бастайық, олар әлі дайын болмағандықтан бізге қарай итеріп жатыр. Ойланып алсын. Дәке, өзіңіз бастап. Олай болса, біздің команданың аты палуандар. Ұранымыз жаяулар абайла. Жаяулар абайла. Жаяулар абайла. Аяғың талмасын жануар дейді. Ол да бар. Тамаша. Ақболат, палуандарға қарсы. Біріншіден, мынау қазақтың жалпы өзінің болмысына бір арнайы түс береді ғой қазақтар. Қоңыр. Қоңыр деген түсті алдық біздер. Тамаша. Үстіме бір қарадым, сол жағыма бір қарадым. Қоңыр автоматически шықты. Қоңыр. Енді ұранды Асан Пердешевке берейін деп отыр. Бетек, ұран. Ана қарсылас команда жаяу командасы. Біз енді аттылар командасы ба? Жоқ, жаяулар абайла деп. Жаяулар абайла деп айтады. Аттылар. Аттылар абайла дейсіз бе? Иә, аттылар. А сонда сіздер жаяу жүріп тұрсыз ба? Аттылар келе жатыр. Иә, аттылар. Жаяу команда. Аттылар абайла. Аттылар абайла. Қоңыр тобы және палуандар тобы. Палуандар. Балуандар және қоңыр тоба. Екі топқа да бір-бір ұпайдан беремін. Дайын. Қалай? Есеп бірде бір. Алғашқы сайысымызды бастаймыз. Бізде бірінші сайыс.
қайда деп аталады. Құрметті көрермендер, бізде алғашқы сайыс қайда деп аталады. Қонақтарымызға түсіндіріп айтайын ойынның шартын. Бұл ойынға әр топтан 4 ойыншы қатыса алады. Бір ойыншыны жүргізуші қылып тағайындайсыздар. Жүргізуші рөлде отырады. Қалған үшеуміз кезекке тұрамыз да кезекпен кезек келеміз. Жүргізуші міндетті түрде кезекке келіп тұрған адамнан сұрайды қайда деп. Сол кезде мен қалған ойыншыларға жазуды көрсетемін. Не жазылып тұрған көрсетемін. Сол жазуды жүргізушіге тікелей емес жанамалап түсіндіру керек. Мысалы менде магнум дейтін жазу тұратын болса, қайда деп сұраған кезде тамақ алатын жерге. Болмаса да сөйлеуге бола ма? Иә, сөйлеуге болады, бірақ тіке айтуға болмайды қайда екенін. Жеткізу керек, ал жүргізуші соны түсініп алу керек. Табуымыз керек, иә. Бірінші кімнен бастаймыз? Қалауыңыз білсін. Сізді шешім қабылдайтын сіз, сіздің айтқаныңызға көніп отырған. Жақсы, олай болса, Ақболат сіздің топтан бастайық. Келіңіздер. Ал кет. Бәрін шығамыз ба? Дайымыз ба? Берілетін уақыт 3 минут. Сонымен дайынсыз ба? Иә, дайынмын. 3, 2, 1, кеттік! Бір ән жаздырайын деп едің ғой. Қайда? Ән жаздырайын деп едің ғой. Студия. Соя қапар дұрыс. Кеттік. Отырыңыз, бірінші сұрасын. Қайда? Қайда? Алматының ең шырайлы жері бар ғой. Көктөбе. Сол жерге. Тамаша. Кеттік. Тездетейік, 3 минут уақыттарыңыз. Қайда? Айта берсеңізші. Сөйлеуге болады. Жоқ, сөйле. Кафе. Алматыда бар соның несі. Махаббат Астанасы. Тамақтанатын жер ма? Махаббат Астанасы. Сіздер айта алмайсыздар, сіздер айта алмайсыздар. Махаббат Астанасы. Білмеймін, келесі. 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 Қайда? Аха, мен ана, неге, елкісі көп, бір, Алматы емес, басқа жаққа бір табиғатқа шыққым келіп тұр, осы Қазақстанның бір жеріне. Астанадан арғай асып кеткім келіп тұр. Ойбай, ай. Түф! Әжер? Барабойы. Дұрыс! Иә. Сүйірге апаттайыз. Қалы кет. Ойбай, не? Ойбай. Қайда? Мен балаларымды, кішкентай немерелерімді... Парк? Жоқ, анау неге апарсам дегенім, анау... Батут? Жоқ, анау көретін, экраннан көретін кішкентай... Кинотеатр? Кинотеатрға, сон қандайына, сон анау... Бірдеге шетелдің тілімен бар ғой анау, Голливудтың несі. Қайда бұл балаларды ойнататын жер. О, әдемі түсініп тұр. Әдемі түсініп тұр. Тілім үшінде тұр айтамын айтамын. Балалар немерелерді ойната, анау Голливудтың несі бар ғой Голливудты, балалардың несі үлкен әлемдік не. Келесі, келесі. Аквапарк? Жоқ, оны паркке қатысы жоқ. Оның ішінде бәрі соның ішінде бар. Аквапарк те бар, кинотеатр те бар. Келесі, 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 келесі. Диснейленд. Су тартылып жатыр ғой, су тартылып жатыр мына жақта. Үлкен теңіз бар ғой, су тартылып жатқан. Қазақстандағы. Теңіз, теңіз суы тартылып жатқан. Каспий? Тартылып жатқан. Каспийдікі тартылып жатқан жоқ, тағы қандай теңізге тартылып жатыр? Каспий тартылып жатыр ғой негізі. Суы тартылып жатқан теңіз. Қызылорда жақта. Қызылорда жақта. Арал, дұрыс. Сіздер көмек салмайсыздар. Мен өзім жалпы Турцияға барғым келіп тұр. Турцияның қай қаласына барсақ болады екен өзіміз? Стамбул. Анталия. Дұрыс. Қайда? Қалды. Сол немерелердің қамы ғой сол. Балалар бір қыдыртып, анау жан-жан болады, көрсетіп, бір оны үстіне мініп алып жүгіріп жүреді ғой бір не. Мен бағана айттым ба? Жоқ, айтқан жоқсың анау. Тигр бірдеңе көрсетсеңіз. Зоопарк. Зоопарк. Жақында клоундар. Клоундар болады, клоундар жүреді ғой. Цирк, цирк. Цирк. Алта. Қайда? Бес. Шаштараз. Дұрыс. Үш, екі. Қайда? Бір. Стоп, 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 стоп. Стоп. Дейді. Келіңіздер отырыңыздар. Сонымен санайық. Шаштараз. Біреу. Цирк. Екеу. Анталия. Үшеу. Таптық. Арал теңізі. Төртеу. Мына Диснейлендті таппадыңыздар. Төртеу. Бурабай таптыңыздар, бесеу. Көк базар таппадыңыздар, тек қана сіздерде бесеу.
5 ұпайларыңыз бар. Әдемі. Келесі кезекте. Әдемі, ура. Балуандар! Жаяулар! Жаяулар ойлар. Жүргізуші кім? Арамызда правасы бар. Мен ғана ұшықтың ғой. Штраф жоқ. Бәрі тексер шықтық кәсіпейде. Налогы ешқандай не шоқ екен. Нұржан ағамыз. Мүреке отырыңыз. Тәжірбе бар ғой деп мен отырыңыз. Дайынсыздар ма? Үш, екі, бір. Кеттік! Қайда? Ана, студент дедім ғо. Асық баратырым. Неде, сабақтан шығып. Неге баруым керек еді? Неге? Асқанаға? Жоқ, неден, естіп енді дейтін. Студентпін ғой енді, студентпін. Мен ауылдан келдім, осы аққа келдім. Жатақанаға. Бәсем. Қайда? Алматыдан бір аздан келетін жер бар ма? Бар бұл барақолқылар. Әдем. Ал? Қайда? Арбат жаққа барын келеді ол. Сумға ма? Жоқ. Тез-тез. Бұл қарай, бұл қарай. Арбат жаққа? Білмейсіз ау. Давай, я. Оттап қойсыз ауды. Мұнаған. Кет, кет. Бір демалын көл жүр бір, анадай. Пляжға барып бір. Қапшағай ма? Жоқ, басқа елде бір. Демалыдық бәр, әншілерін бәр. Тайланд? Қайда? Ишім ауырт бір. Дәрін айқшық, дәрін қақтарамыз. Дарханады? Болды ғой, болды ғой, болды ғой. Заправкадан аламыз. Қайда? Сауаққа барған көп еді ол. Сабаққа? Иә. Мектепке ма? Жоқ. Университетке ма? Дұрыс. Қайда? Ой, футбол көргім келеді аға. Стадионға ма? Дұрыс. Қайда? Атырау жаққа. Бір суға түскім келіп тұр. А, Каспиге ма? Жайыққа ма? Жоқ, Каспидің. Дұрысқа, дұрысқа дегенсің. Жағалау ғой. Жоқ. Айту керек. Айту керек. Каспи жағалау ғой. Ей, болды ғой. Тамаша, кет. Қайда? Суға түсетін жерге барын көп. Бұл тез-тез. Малдармен. Аквапарк. Дұрыс. Оны қалай айтатын? Қайда? Кішкентай балаларымызбен бір жерге апарады ғой. Береді ше. Қай жерге, например, мысалы айтсай дұрыстап. Жоқ, андай болады ғой бір андай. Қандай? Кішкентай балаларымызды апарып, істейді демалтатын жерді. Базарға. Жоқ, мегацентр сияқты. Иә, сондайдың ішінде тұрады ғой, ішінде өзі бөлектен тұрады, үлкен болып андай. Қазақша. Вавилон жаңа не ғой? Иә, соны андай қазақшасы не деп айтасың? Не дейді? Андай не дейді ғой? Балаларды апарып демалтып. Ұмытқан басқасы, давай кеттік. Кетті. Сен ақшаң аз екен. Қайда? Ағыз әнші емессіз ба? Әншімін. Қайда ән айтасыз? Мен Қазақстанда, қазақ эстрадасында. Қай жерде сол? Тойда. Ой! Той қаяқта болады? Той? Тойханада? Ой, молодец. Тамаша, келесі. Бол тезсіз. Қайда? Спектакль көруге барғың келеді. Театрға ма? Ей, молодец. Айттау. Қайда? Кішкентай балам әлі мектепке бармайды. Сол соған дейді. Садикке ма? Иә. Дұрыс. Қайда? Осы жерге. Сахна? Осы жер жалпы. Алты. Азамат сатып алды. А, қазақ фильм. Дұрыс. Стоп! Бір-біріңіздер. Орындарыңызға жайғасып отырыңыздар. Санаймыз ба? Санайық. Бастап санаңызшы. Сіздерде 100%. Сіздерде қазақ фильм. Біреу. Так. Балабақша 2-еу. Театр 3-еу. Мейрамхана 4-еу. Так. Ойын сауық орталығы дейтін таппадыңыздар. 4-еу әлі. Так. Аквапарк 5-еу. Каспийдің жағалауы 6-ау. Стадион 7-еу. Университет 8. Жаяулар абайла. Дәріхана 9. Таиланд 10. Жаяулар абайла. Орталық алаң дейтін таппадыңыздар. Әбейлі. Барахолка 11. Жатақана 12. Болды. 12. Шүкір. Жеңіске жеткен балуандар!
Сайысымызды бастаймыз. Келесі сайыс доп домалақ. Доп домалақ сайысының шартымен түсіндірейін. Бұл ойынға топтағы барлық ойыншылар қатыса алады. Төрт ойыншы да қатыса дар топтан. Бір ойыншыны ортаға шығарамыз, мына киімді кигіземіз. Қалған ойыншылар кезек-кезек барып допты артқа қарап тұрып лақтырады. Мына жерде тұрған ойыншы осы киіммен доптарды жинайды. Ең көп доп жинаған топ жеңіске жетеді. Түсінікті ғой? Түсінікті. Түсінікті ғой? Түсінікті. Олай болса жаңа ғана біздер қоңыр тобынан бастадық. Енді палуандардан бастаймыз. Келіңіздер, палуандар! Бізде палуандардан бастайық. Дәурен Мырза, сізге ескерту, мына сызықтан шығуға болмайды. Сосын, сіз доп лақтырған кезде, добыңыз мына жерге тиіп барып шалбардың ішіне түссе, саналмайды. Саналмайды. Бірден ұшып барған кезде, Дәурен өзі қағып алу керек. Сондықтан да барынша алысырақ лақтырасыз. Артқа қарап тұр лақтырасыз. Кезек-кезек. Кезек-кезек жағаласуға болмайды. Допты лақтырдыңыз, қайтадан орныңызға отырасыз. Ал, дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар. 3, 2, 1, кетті! Кетті ғал. Қаттырақ, қаттырақ, мақыма. Сызықтан өтпейміз бір қарай. Біреу! Екеу!
Сызықтан өтпейміз. Сызықтан өтпейміз. Үшеу. Ашқар, дұрыс шымайды көрдіңіз, а? Төртеу. Әдемі. Отырмай қойы. Отырмай қойы. Кезек. Жетеу. Тамаша. Сегіз. Сегіз. Нәрмай. Сегіз. Тоғыз. Орташалық тұрмыз. Саналмайды. Тоғыз. Аспай лақ қойы. Он. Саналмайды. Тоғыз. Он. Он бір. Арақ лақтай өрсе, жоғарырақ. Он екі. Он үш. Он төрт. Шкентелер жақсы. Он төрт. Қаттыра. Қаттыра, ұсында, жоғарға. Он төрт. Он бес. Он алты. Он жеті. Он сегіз. Он тоғыз. Жылдам. Жерма. Он тоғыз. Жерма. Маладес, мүрге. Жерма бір. Жерма екі. Жерма үш. Жерма үш. Еп қолмен. Жерма үш. Жерма төр. Жерма бес. 15 секунд қалды. Оңдыра! 25! 25! 26! 27! Жоғары лақты! 28! Стоп! Ай, қапқылай! Балуандар тобында 27 доп! Сонымен, қымбатты достар, балуандар тобында 27 доп. Ал қоңыр тобында қанша доп болатын қазір сіз бен біз көреміз. 37 доп болады. Келіңіздер. Шалбардың етін алсам, Бердешев. Оны байлайтын Ақпулат Өтебаев. Әнші композитор. Үш, екі, бір, басталды. Кетті. Бәрі кетті. Отырамыз, Әзір ханым. Екеу. Екеу. Қаттырақ. Үшеу. Давай. Тез. Төртеу. Тағы. Бесеу. Тез. Ол. Алтау. Тез. Жетеу. Тез. Сегіз. Лақтыр. О. Тоғыз. Жылдам. Босай. Он. Давай. Он бір, он, он. Он бір, асеке сұқтан шықпаймыз, асеке сұқтан шықпаймыз. Шықпан. Он бір, он екі. Қатты жоғары лақтыра беріз. Он үш. Тез. Он төрт. Он бес. Мұна мен. Он алта. Отызға жеті көрек бұзыңдырш. Ой, бәрі кетті. Он жеті. 18. 18. Ой, жеп жеңілік. 18. Жеңіл жетпейдік. 19. 20. Сәл қалды. 21. 30 секунд қалды. 22. Отырсы, отырсыңдар шеу. 23. Отырамыз. 24. Отыр. Тез. 25. Енді екі болды. Давай. Жылдам. 26. 27. Енді біреу қалды. Ана ұшпайды. Саналмайды. Отырамыз. Аға, отырамыз. 28. 29. 28. 29. Стоп. 27 де 29. Бұл сайыста жеңіске жеткен қоңыр тобы. Есеп 2 де 2.
жаным биек. Апайла, апайла, ескертемін сан ойла, жарай ма, көркемі. Ойнама, ойнама, ойнама дедім, халауыма оттай күйіп қаласың. Ойнама, ойнама, жүрегім мен менің, ғашық болып есіз, сүйіп қаласың. Палуандар шаршады. Палуандар депрессияға түсіп кетті. Уайымдамаңыздар, әлі алда сайыстар жетеді. Есеп 2-2, ал бізде 3-ші сайыс. Жүрегім дірілдейді, дірілдейді. Кетті! Құрметті көрермендер, бізде 3-ші сайыс. Жүрегім дірілдейді, дірілдейді. Сайыстық шартын мен түсіндірейін. Бұл сайыста топтан тек бір адам ғана қатысады. Бір адамды әкеліп мына жерге отырғызамыз. Сосын мен ол кісіге сөзді көрсетемін. Сол сөзді сіздерге жанамалау арқылы жаңа қайда деген сияқты жеткізеді. Сіздер соны табуларыңыз қажет болады. Түсінікті ғой. Ал мына жерде отырған адамның жүрегі қазір дірілдейді. Қалай дірілдейді, оны көреміз. Сонымен сен отырасың. Бізде жаңа бірінші ол бастаған палуандар енді осы жолы. Жоқ, қоңыр топа. Қоңыр топа. Сонымен сіздің топтан кім шығасыз? Мен отырайын, кімді отырғызам мен басқа енді? Отырыңыз, отырыңыз. Жалпы Ақболат негізі өз жылқышының баласы. Жылқышының баласы, келіңіз. Бірақ бір жылқышы жоқ. Бірақ бір жылқышы жоқ. Бұл қойшының баласы, бір қой жоқ. Зато менде жылқы бар. Қайта. 2 минутыңыз бар. Дайынсыздар ма? Қош шығын. Тағатсыздан атып күтемін. 2 минут уақытыңыз бар. 1, 2, 3. Сонымен кеттік. Бірінші сөз. Не, музыкант. Ай, келе. Музыкант. Скрипка. Шетелдік ба? Скрипка. Скрипка. Мақты нотлар түсірген. Бетховен. Композитор. Дирижер. Мотор. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Бетховен. Дұрыс. Келесі. Бағана айтып қой. Мен Менделеев кесесінде. Менделеев кесесі. Менделеев кесесі. Менделеев кесесі. Бар. Менделеев кесесі. Бізде күнделікті қолданатын бір не бар ішінде? Менделеев кесесі. Темір тас. Темір тас. Су. Келесі. Келесі. Мына біздің Қазақстанда сонымен қатты күресіп жатыр. Коррупция. Осы сөзбен қатты күресіп жатыр Қазақстанда. Коррупция. Соның Қазақстанысы. Жемқорлық. Мына оқу да қиын екен. Мына жалпы
Қайрат Нұрдас қандай концерт бермет қайсыңдарымыз? Ауырмай жүрек. Жоқ, бір концерт берді ғой. Иә. Үлкен леттермен. Иә, иә. Трида, трида, трида. Дұрыс, келесі. Не, көзге... Линза, очки. Сол көзілдіріктің несі. Жаңа. Айнасылған түрі. Қандай түрі? Линза, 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 линза. Қандай түрі? Жақсы, но. Жұмбылақта бәріміз... Шаңғы, шаңғы. Шаңғы, шаңғы. Қосылған тұрғы. Сынот бұр. Әмі, соның тағы бұр. Шаңғы. Ебай, не басқа? Судың бетінде. Судың бетіндегісі соның. Судың бетінде. Жоқ, судың бетіндегісі. Қалай? Ажақтан сұрайым айымыз. Білмеймін. Келес, келес, келес. Келесі. Келесі. Невидимка. Шашпа, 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 шашпа. Ақталама. Қоңыр тобында неше сөз? Шашпау, біреу. Ойландырмайды екен. Скейтбордты таба алмадыңыздар. Шашпау, біреу. Көзілдікті таба алмадыңыздар. Трейда, екі. Көзілдірікті мен айттым ғой, не деген көзілдірік ол сонда? VR көзілдірік. VR деген. Виртуальный. Мысалы мен білмеймін VR не екен. Виртуальный. Не ол өз, басын заманауи. Жаңада шыққанда мынандай. Трейда, екі. Аз шаянды өтіп кеттік. Жемқорлық үшеу. Натрий хлорид таба алмадық. Бетховен төртеу. Палуандардан! Палуандардан енді бізде осы палуандар деген атты ойлап тапқан дәкен өзі шығып, өзі палуан... Дайынсыз ба? Да. Кеттік. Ишілімен. Ай, не қой? Жетіне. Жетіне бар музыката, жетіне бар. Жетіне, нота. Нота. Нота, дұрыс. Келесі. Инстаграм, сосын не? Фейсбук, Твиттер, Ватсап, Фейсбук, Тик-Ток. Музыка жүрексің ғой бірілерге. Телеграм. Телеграм, дұрыс. Келесі. Келесі. Эй, мына, не, тағатын, мынаны жетінде кіші. Сипочка. Сол сипочка, мынаны жетінде. Алқа. Кулон. Эй, мынаны жетінде қызардатын ке? Грим, грим! Гримден кей жаға! Майкап! Кішкен, жоқ! Кішкен, әмін қызу қойға! Мен жақтар, клоу! Эй! Утыра! Шығарды! Утыра! Қыздар, айтпайсыз! Келес, келес, келес! Келес! Келесі! Оны білмейді! Эй! Осындай бағдарламалар бірден болады ғой, бірден көрсетеді ғой? Прямой эфир! Әміні, жоны қазақшыз! Тікелей эфир! Тікелей эфир! Келесі. Ұзай, ұзай. Уақыт бітті. Ұзай! Бұл ойдан ұшы білмеймін, келесі. Келесі. Уақыт бітті. Ұзай, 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 ұзай. Анай, шығарадын, қаға шығарадын. Не, плейтер, плейтер. Плейтер жақсы. Ой, ой, ой. Келесі бұл білмеймін өзімді. Кеше, ең үшін қатарынан бақыттағы жөлі қой. Каратин. Босай, босай! Ай, анай, қырнатын! Қырнат, бритва! Баяғысы, баяғысы, баяғысы! Папалар қырнат, не дұғын? Сал! Адек, не? Сал! Алмасы! Ура! Штара, штара! Болды! Штара, штара! Көрде болды? Қаншама сөзді өткізі жүрдіңіз? Қиын болды ма сізге? Аха, жақсы. Қалай енді? Оқылуының өзі қиын болады. Сезімдеріңіз қалай екен? Сойған болды. Палуан екеніңіз көрсеттіңіз бе? Көрсеттік қой. Аттық үстінде олай дірілемейді. Саны санайқыш, содан кейін айтамыз. Жақсы. Ұстараны таппадыңыз. Тоқтағанда кайф бақ болдыңыз. Ұстараны таппадыңыз. Карантин. Карантин табылды. Біреу. Сноуборд таппадыңыз. Келесі деп айттыңыз. Принтер. Мынан таппадыңыз. Блефропластика. Оны оқиямадым. Блефропластика. Мен деді білемей атырмын оны. Таппауыңыз дұрыс. Мына Сабзироны таба алмадыңыз. Блефропластика. Өзім білмеймін, сол сөзің ашығын екен білмеймін. Аспалы жол дейтінен өтіп кеттіңіз. Иә. Тікелей эфир үшеу. Үшеу. Жылтырақ таппадыңыз. Осының алдыңын тапты бірақ.
Румяна дейтін таппадыңыз. Румяна ғой, Кулон дейтінді таптыңыз. Төртеу. Не дейтін тапты? Штатив дейтін таппадыңыз. Телеграм. Одан кейін Телеграм дейтін бесеу. Нота алтау. Алтау екен ғой мәзі. Алты да төрт. Жалпы есеп үш те екі. Жалғыз досы алыстасың менен сен, жалғыз сыра түсті бүгін өреңсе. Жас балаша қуанушы едім мен, көздеріңнің шуағына бөленсе. Қиналдым мен, бірақ сендей күміксің. Өзің ғана мейірбансың, тұнықсың. Өмір ашы, өне бойым, өне бойым сыздайды. Өз жарасын, жүрек қалай, жүрек қалай ұмытсын. Ойлаймын мен, ой мен кейін шегінсем. Иығыңа басым қойып егілсем. Жұбатар бір ақылды сөз тауым, тіршілікке талпындырар едің сен. Қиналдым мен, бірақ сендей кім ұқсын. Өзің ғана мейірбансың, тұнықсың. Өмір ашы, өне бойым, өне бойым сыздайды. Өз жарасын, жүрек қалай, жүрек қалай ұмысын. Шешуші сайыз кім мықты екені енді анықталады. Соңғы сайыз «Мый мен жүз». «Мый мен жүзде» әр топтан екі ойыншы қатысады. Ойын екі айналымнан тұрады. 12 сұрақ, 6 сұрақтан кейін ойыншылар ауысады. Әр топтан бір-бір ойыншыдан шығып, бассейнің ішіне кіріп, мына басында тұрасыздар. Мен мына жақ басына келіп, титікшенің қасында тұрамын. Сұрақ қоямын. Сұрақ қойғаннан кейін нұсқаларын оқиым. Содан кейін ғана барып жүгіре аласыздар. Нұсқаны оқымай тұрып жүгіріп кетсеңіздер, ұпайларыңыз шегерледі. Екі ескерту, бір ұпай шегерледі. Иә. Екі ескерту, бір ұпай шегерледі үшіншісінде. Сосын қалған сіздің топтағы бір-бір адамнан мына жақта ойнап жатқан кезде қалған топтағы ойыншылар көмектесе алмайсыздар. Ауыз жыбырлатып, көрермендер әсіресе ауыз жыбырлатып, подсказки беріп қоятын болсаңыздар, ұпай шегерледі. Тек іштей жан күйіріп отырасыздар. Кім бірінші тетікті басады, сол адам жауап береді. Жауап берген кезде жауабыңыз дұрыс емес болса, ұпай қарсыласыңызға өтіп кетеді. Түсінікті ғой? Түсінікті ма? Ендеше палуандар тобынан және қоңыр тобынан алғашқы ойыншыларыңызды шығарыңыздар.
Өктем аған шығарайық. Өнерден болса өктем аға шықсын я. Өктем аған бірінші онда. Өктем аған бірінші қошемет. Өктем ағама қарсы тұратын Нұржан ағамыз ба? Нұржан аға. Нұржан аға келіңіз. Өктем аға келіңіздер, бассейннің ішіне өтіңіздер. Ал бұл құсым сайра. Сабай категория. Ал аға. Құрметті ағалар. Қазір сұрақ қойған кезде нұсқаларды оқып болғанша күтеміз. Содан кейін барып жүгіреміз. Жүгіріп бара жатқан кезде бір-бірін итеріп қалу, құлату, тырнау, тістеу бәрі бар, өздеріңіз білесіздер. Былай тек жүгіре беремін десеңіздер, өздеріңіз білесіздер. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. 3-2-1 бастаймыз. Сонымен бірінші сұрақ. Өзбекстан валютасы қалай аталады? Асықпаңыз аға, оққан жоқпын әлі. Ойбай. Өзбекстан валютасы қалай аталады? Сум, бір, рубль, теңге. Кеттік, Нұржан. Бірінші ол басқан Нұржан Қалжан. Сонымен Өзбекстан валютасы қалай аталады? Сум. Сум, дұрыс. Аяғы ұстай. 1-0. Аға, уайымдамаңыз әл бес сұрақ бар. Уайымдамаңыз. Аяғы ұзын екен ма? Екі ағаттай кетті. Ал, екінші сұрақ. Шахмат қай елде пайда болды? Қытай. Аға, ескерту, ескерту, екінші. Аға, екінші. Кез құй, екінші ескерту. Жоқ, ескерту емес. Біздің кезімізде сұрақ қойылған екінші ау бөршек. Қазір А нұсқа, Б нұсқа деген сияқты нұсқан айтады, сол жөттен кешірім болу керек. Ал жақсы аға. Орас қой? Бәрі қойылған, анаған айтасын басында. Енді шахмат қай елде пайда болды? Қытай, Үндістан, Грекия, Мысыр. Өктем ағамыз. Аға, ұсқаларын оқиын ба? Ұсқаларын оқиын ба? Ұсқаларын оқиын. Шахмат қай елде пайда болды? Қытай, Үндістан, Грекия, Мысыр. Үндістан. Дұрыс, Үндістан. Есе! 1-1. Шүкіре алмайтын жануарды атаңыз. Шүкіре алмайтын жануарды атаңыз. Қоян, ит, мысық, піл. Өктем ағамыз басты. Өктем ағамыз басты. Ағам, таңғы істе бекер жүрген жоқ қой екі сағат. Иә. Аға? Ұсқаларды оқиын ба? Жүзу керек. Оқиын. Шүкіре алмайтын жануар. Қоян, ит, мысық, піл. Енді өте қиын сұрақ. Енді екі нұсқа болып тұр. Мысық түшкіреді, ит түшкіреді. Қоянында мұрыны бар ғой, піл шарт шығырым. Піл, дұрыс, піл. Екіде бір есеп. Келі сұрақ. Химиялық элементтердің периодтық жүйесі кімнің есімімен аталады? Ньютон, Архимед, Менделеев, Кук. Нұржан. Мұнан қолында аяғады ұзын, да? Сұрға жеттік ау. Нұржан. Оқиын ба? Оқымай қайта берейін да? Менделеев. Дұрыс, Менделеев! Есеп 2-2. Жәйе олар абайлы. Ал, келесі қызықты сұра. Есеп 2-2, екі сұрақтарыңыз қалды. Гиннес рекордтар кітабына енген алғашқы рекордты атаңыз. Ең ұзақ жол, ең ұзын адам, ең терең өзен, ең үлкен балық. Оп-о! Баса беріңіз. Қаппасыңыз ақта ұпай бізге кетеді, ә? Не болды? Алың құлы жүгіршіңіз. Баса беріңіз. Нұсқаларын оқиын, ә? Мен дәке өркелі сақыда. Гиннестер рекордтар кітабына енген алғашқы рекордты атаңыз. Ең ұзақ жол, ең ұзын адам, ең терең өзен, ең үлкен балық. Негізі гиннес рекордын адамдар жаңғырды. Соған қарағанда ең бой ұзын адам бол. Дұрыс! Ағам деген... Формада. Ағам формада екен. Ағам формада. Есеп 3-2. Соңғы сұрақ. Табыр бол, е? Табыр бол. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қай көшенің бойында орналасқан? Асықпаңыз аға. Байтұрсынов көшесі, Темірязов көшесі, Жандосов көшесі, Достық даңғылы. Қайда сұрақ?
Өктем аға. Өктем аға. Жоқ, нұсқаларын оқиын ба? Оқи, оқшы, оқшы. Мен ескі жоқ мүйеге. Оңай деген екі шау бірді. Оңай деген екі шау бірді. Тұратыңыз, тұратыңыз. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Қай көшенің бойында орналасқан Байтұрсынов, Темір Язов, Жан Досов, Достық даңғылы. Темір Язов. Темір Язов. Дұрыс! Есеп 4-2. Оңай сұрақтан бастайық. Давай, кет. Оңай сұрақтан. Енді бермеймін ғой. Оңай сұрақтан бастайық. Көшпенділер трилогиясының авторы кім? Ілияс Есенберлин, Ілияс Жансүгіров, Мұқағали Мақатаев, Жұбан Молдағалиев. А, сам пердеш баста, асеке. Просто бетіш. Көшпенділер трилогиясының авторы кім? Ілияс Есенберлин, Ілияс Жансүгіров, Мұқағали Мақатаев, Жұбан Молдағалиев. Жаңа бірінші айтқан Ілияс. Ілияс Есенберлин. Дұрыс! Ай, бәрекет, бәрекет. Білген жоқпын, сондай. Есеп 5-2. Биыл үздік актер атанып, Оскар алған актер кім? Райан Гослинг. Оны асан білмейді. Хоакин Феникс, Келлиан Мерфи, Энтони Хопкинс. Бас, асан, бас, бас, тұтып, мен айтып. Айда. Асан, бас. Айтуға олмайды аға, айтуға олмайды аға. Айтпаймын ба, айшын, бас деп отырмын. Ой, кетіп қалғаным. Басай, асан, асан бұрсы еші. Қабдол, бұл үздік актер атанып Оскар алған актер кім? Мен білетін Ғазиз Ерболат, мен үшін өзім Оскар алған сол кісі деп ойлайым. Жоқ, варианттар тыңдасай. Оқыңыз, тыңдайық, оқиық, оқиық, тыңдайық. Әлемдік құда, әлемдік дейді. Райан Гослинг. Райан емес. Хоакин Феникс. Хоакин Феникс. Келлиан Мерфи. Мюнхен емес. Энтони Хопкинс. Білмеймін, шынымды айтайын, бірақ айта салайын. Бізде опай болды, бізде. Ойлан, бізде, бізде. Кім? Бізде опай. Мейро, қалайт, Мейро Холмс ба, кім еді? Энтони Хопкинс. Энтони Хопкинс. Келлиан Мерфи. Элен Мерфи. Хоакин Феникс. Хоакин Феникс. Райан Гослинг. Райан Гослинг, да? Феникс деп ойлаймын, Феникс. Хоакин Феникс, бәрекелді! Дұрыс емес қой, я біліп отыр. Дұрыс емес! Сәсе! Мерфи, кім екен? Келлиан Мерфи. А, Мерфи екен ғой. Сонымен есеп? 6-2. 6-2. Мен есеп деп отырмын ше? 6-2. Келесі, Жапонияның ұлттық спорт түрін атаңыз. Дзюдо, карате, сумо, айкидо. Айкидо! Сума, дұрыс! Дзюдо дедің. 6-3. Сонымен келесі оңай сұрақ. Музарт тобының әншісі кім? Абдол. Абдол, Абдол, сұрпынен бар шап. Есеп 6-3, Қабдол. Қабдол, есеп 6-3, теңестіретін мүмкіндігің бар. Музарт тобының әншісі кім? Артқа, асыға. Мақсат Базарбаев, Кенжебек Жанабілов, Айдар Тұрғанбек Медиуарымбаев. Баппа! Кет, кет, кет! Сума, сума, сума! Ай, асан, давай, күрес, күрес, күрес! Тұр, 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 Тамаша, қазір көреміз. Тұр, тұр, Асан! Асан! Бердеш! Асан Бердеш басты. Асан, Музарт тобының әншісі. Кенжебек Жанабілов. Дұрыс, Кенжебек Жанабілов. Дұрыс емес, Мақсат. Алматыдағы ұлттық драма театрға кімнің есімі берілген? Ғабит Мүсірепов, Сәбит Мұқанов, Мұқтар Әуезов, Абай Құнанбаев. Бастай жазан! Асан, Асан! Асан, жіберме, жіберме! Жіберме, жіберме, Асан! Ой, бұл, ұяттай. Жіберме, шал! Түсі өтір, түсі өтір, түсі өмайт, Қабдол. Абдол! Сумы, сумы, Абдол!
Кетті! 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 Ай! Ай, шалтай аямын! Ой! Дай тұр көрек, просто дай тұр көрек. Қаптон! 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 Бір! Мұхтар әуез! Дұрыс! Дұрыс! Мұхтар әуез! Сонымен соңғы сұрақ. Өте оңай сұрақ. Оңай дегенде кейін дайып тұра бір, Асан. Аяғынан шалы қой. Бақжан Октябрьдің әкесінің есімі кім? Нұрлан Өнербаев, Мейрамбек Беспаев, Өктем Алтаев, Ақболат Өтебай. Өктем Алтаев! Өктем Алтаев! Дұрыс! Ал енді жалпы есепті айтам. Жалпы есепті айтқаннан кейін ұтқан топты шын жүректен құттықтаймыз, ұтылған топты жазалаймыз. Жаза өте қатал. Жалпы есеп қоңыр тобында 9 ұпай, балуандар тобында 8 ұпай. Жеңіске жеткен қоңыр тобы! Өзімізді жұмамыз, қазір немен жазылайтынымызды айтамыз сіздерді. Бастарыңызды төмен ұстап, қолдарыңызбен жауап алыңыздар. Бір маңдар. Бастарыңызды төмен ұстаңыздар. Бастап күтмеу үшін. Бір, екі, үш. Кеттік! Қазандар шығау. Мұна. Қамаша! Қамаша бұрырай! Ал енді маскаларыңыз шешіңіздер. Құрметті көрермендер, бұл Алматы арнасы кешкі Алматы. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келес аптада жүздескенше дейміз. Аман, сау болыңыздар! Ғашық еткенде тұрушың ұялып менің қасымда жүрегімнің сырларын саған төккенде тек сені сүйдім дара қызым деп дара қызым деп еркелетушім қара қызым деп қара қызым деп екеумізді екіге бөлдау өмірдің мұнау қара көзі кеп қара көзі кеп тек сені сүйдім дара қызым деп дара қызым деп еркелетушім қара қызым деп қара қызым деп екеумізді екіге бөлдау өмірдің мұнау қара көзі кеп қара көзі кеп жанымда сүйген жүрек сағынды сені сағынды тек қана сен бақытты болшы өмірде тағдырыңа сұраймын сенің бағыңды бағыңды сен кетті десе сенгім келмейді сенгім келмейді сен ешкімге де бергім келмейді махаббатымның пәктігі сенің сенсіз өмірге көнгім келмейді көнгім келмейді сен кетті
кетті десе сенгім келмейді, сенгім келмейді. Сен ешкімге де бергім келмейді, бергім келмейді. Махаббатымның жалғызы сенің, сенсіз өмірге көнгім келмейді, көнгім келмейді. Сүйдім дара қызым деп, дара қызым деп. Еркелетушім қара қызым деп, қара қызым деп. Екеумізді екіге бөлдау, өмірдің мұнау. Қара көзі кеп, қара көзі кеп. Тек сені сүйдім дара қызым деп, дара қызым деп. Еркелетушім қара қызым деп, қара қызым деп. Екеумізді екіге бөлдім, өмірдің мұнау. Қара көзі кеп, қара көзі кеп.